quel léthargique aquarium somnolait là, entre les agressifs blocs d'ombre d'une grotte, un verre fluide qui du son se mêla, couleur glauque d'un puits où toute l'aube flotte, ou d'un miroir perdu qu'on heurte au fond d'un bois, et dans lequel tous les feuillages aboutissent. Aquarium en fièvre, aux muettes parois, où des brumes sans cesse et des tulles se tissent. Alors ce sont soudain des obscurcissements, puis c'est une éclaircie de brusques trouées, ainsi dans les miroirs et dans les yeux stagnants. Et les pâles cloisons sont un peu tatouées par les herbes et les poissons, les imageant. C'est l'instant du prestige, et moi de l'eau recluse. Est-ce que c'est du clair de lune qui s'infuse? Toute une vie occulte y prend un bain d'argent, dans l'enchevêtrement silencieux d'un saule qui serait tout entier entré parmi ses taux. Remuement incessant comme dans un cerveau, clarté terne d'éclipse et d'un minuit du pôle. On voit se dérouler des limbes, dirait-on, comme si ces poissons, ces herbages, ces pierres, n'étaient autres que quelques âmes prisonnières qui, captives du verre, attendent leur pardon. Des âmes épurant, comme un demi-damné, dans ce bassin opaque où s'exila leur sort, lieu qui n'est plus la vie et qui n'est pas la mort. Des âmes expiants qui sont condamnées à n'être ainsi qu'un minéral, qu'un végétal, ou qu'un poisson aveugle en ce muet cristal. Et l'on voit chevirer ces âmes somnambules, s'évertuant sans cesse à se sauver un peu de leur forme avilie en cet abîme bleu. Combat obscur, et ces intermittentes bulles qui faufilent de lentes gouttes l'eau s'emplit. Ne sont-ce pas des pleurs, rosées expiatoires, des âmes qui font là comme leur purgatoire, larmes montant à la surface de l'oubli?